أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу жемят, Аллагь шукур чаз гьалал-гьарам къисметнава, Аллагь шукур чаз алимар ганва дуьз агьлу сунна ва жамаатдин, ва Аллагь шукур, гьуьрметлубур, гьабур цавунва зегьмет, гьабур кхьенва ктабар, къенин йикъаз чак агакьнава. Гьуьрметлубур, Къуръанза Аллагьди лугьузва хьи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم эмир гузва, вуна лугьузва рикӀел гахвач лугьузва, гьакъикъат лугьузва, рикӀел гъанакай лугьузва, хийир аваз я. Гьуьрметлубур, чнани жезва кьадар жи ихтилат гьа ийизвай чӀавуз, амма рикӀи рикӀиз къагъана кӀанзава. ГьакӀ мецел хьана кӀанзавач, чун алахъна кӀанзава, гьуьрметлубур, ам фин кьадар чаз четин хьайитӀани, яни ийизвай замечание хьайи, гьа ийизвай ваъза хьайи, амма тек са Аллагь патал, тек са гьа ийизвай хийир, ихтилатдикай хийир хьун патал, яни фитне тахьун патал. Гьадан, гьуьрметлубур, къе чна килигзава, إن شاء الله, мад и ваъза чна гьа ийизва, чна записни гьа ийизва, инал чахъ амукьирвал я, жезва кьадар чун и ваъза заз хтизвач, إن شاء الله. Ваъза я хьи жуьмядикай, жуьмядин ферзер, жуьмядин кьулухъ нисин капӀ хъувуна кӀанзава, хъувуна кӀанзавачни, чаз имам ШафиӀидин мазгьабда алимри вуч лугьузва, чун гьадаз килигзава. وشرائط وجوب الجمعة سبعة أشياء. Гьуьрметлу жемят, жуьмя фарз хьун патал ирид шартӀ хьана кӀанзава. الإسلام, сад лагьай гьакъикъатда, гьуьрметлубур, мусурман хьана кӀанзава, мусурманар хьана кӀанзава, яни мусурманар туштӀа, мадубуруз жуьмя ферз туш. والبلوغ, кьвед лагьай яш тамам хьана кӀанзава. والعقل, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, акьуллу инсан хьана кӀанзава. والحرية, азад кас, свободный инсан хьана кӀанзава. والذكورية, итим хьана кӀанзава, гьуьрметлубур, жуьмя йигъ, жуьмя йикъан фарз кьве ракат капӀ, има дишегьлийрин хиве авай туш. والصحة, инсандихъ сагъламвал хьана кӀанзава, гьуьрметлубур, атана жуьмядиз тийизвай, жуьмя гьа ийизвай. والاستيطان, мадни, гьуьрметлубур, ватанэгьли хьана кӀанзава. И ирид шей, гьуьрметлубур, эгер инсандихъ аватӀа, адаз, гьуьрметлубур, жуьмя къене кӀвале хъцун, жуьмя капӀ тавун гунагь жезва. Яни и ирид шартӀ хьана инсандиз жуьмя важиб жезва. Гьадан, гьуьрметлубур, ибур чаз сад лагьай чир хьана кӀанзава и шартӀар. Ва, гьуьрметлубур, жуьмя вич гьа авун патал, и лагьай ирид шейин жуьмя важибзава, а жуьмя вич гьа авун патал гьадахъни вичин шартӀар ава. وشرائط فعلها ثلاثة. Жуьмя гьа авун патал пуд шартӀ ава. أن تكون بلد مصرا أو قرية. Я шегьер хьана кӀанзава, я район хьана кӀанзава, я хуьр хьана кӀанзава, гьуьрметлубур. ГьакӀ ахъа чказал, я хуьр туш, я шегьер туш, я район туш, ахьтин чказал жуьмя жезвай туш. يكون عدد 40, хьана кӀанзава, гьуьрметлубур, жуьмядин 40 кас. من أهل الجمعة, жуьмядин эгьлияр. Жуьмядин эгьлияр, гьуьрметлубур, чна инал шартӀар лагьана ман. وأن يكون الوقت باقيا. Им мадни, гьуьрметлубур, пуд лагьай шартӀ я хьи, вахт амукьна кӀанзава нисин кпӀун. Яни уже вахт акъатнаватӀа, рагъдан капӀ башламишнаватӀа, а чӀавузни жезвач. Гьуьрметлубур, من أهل الجمعة, ина ихтилат ава, яни жуьмядин эгьлияр фейибур я. Ибур, гьуьрметлубур, минимум чизвай алгьамни аттагьият, алгьамни аттагьият чизвай касар. 40 кас, гьуьрметлубур, ватанэгьлияр хьана кӀанзава, итимар хьана кӀанзава, яни аялар хьана кӀанзавач, дуьз кӀелзавайбур хьана кӀанзава, дишегьлияр хьана кӀанзавач, акьулсузар хьана кӀанзавач, гьуьрметлубур. Здоровый и 40 кас кӀанзава чаз. И са чказал капӀна кӀанзава, гьуьрметлубур. Чахъ гьялда, Аллагь шукур, са мискӀин ава, кьве мискӀиз санал капӀзавач чна, ну амма, гьуьрметлубур, чахъ инсанарни ава, ну инсанар, гьуьрметлубур, من أهل الجمعة лугьузвай гаф, яни алгьам, аттагьият, минимум, гьуьрметлубур, ава алимар лугьузвай даже фарз, суннат, макругь кпӀун, амавензун шартӀар ибурни чир хьана кӀанзава. Ну, минимум, гьуьрметлубур, чаз алгьамзун удвоениярни удлиненияр дуьздаказ, аттагьиятзан ибур чаз чир хьана кӀанзава. Гьадан, гьуьрметлубур, чахъ 40 кас аватӀани, ну, жи 40 касынихъ шартӀар авачтӀа, чна нисин капӀ хъувуна кӀанзава. Има жи ама туш, чна туькӀуьрнавай са шей туш, им чна лугьузвай са шей туш, им имам ШафиӀизан сад лагьай къадим гаф я, сад лагьай къадим гаф пуд касынихъ галаз жезва лугьузва имам ШафиӀизи, ахпа имам ШафиӀизи вичин кьвед лагьай гаф жадидза лугьузва хьи, минимум 40 кас кӀанзава. И са чказал, са хире, ибур вири условияр аваз. Гьадан, гьуьрметлубур, и ихтилат ийизва. Пуд-кьуд варцин вилик чаз районный мажлис хьана, районный собранидал хьаназ хьи, еке хирераз лагьана килигнавай туш лагьана жуьмядилай кьулухъ нисин капӀ хъувун патал. Гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, чна жуьмядални ваза авуна, гьарда вичин алгьам, аттагьият дуьзар хъувун патал. Тафават авач, нихъ галаз дуьзар хъийизватӀа, фикӀ дуьзарзаватӀа, мискӀиз ийизван тахьайтӀа, са муаллимдиз вилик сетизван тахьайтӀа, имамдиз кӀвале ша лугьузван тахьайтӀа, муаллимдиз кӀвале ша лугьузван, гьуьрметлубур, чна любой условие, любой шартӀ кьабулзава, амма, гьуьрметлубур, чна жи ихьтин са жуьрени нисин капӀ хъийизвач лагьана, амма ва просто, гьуьрметлубур, шариатди фикӀ аватӀа гьакӀ авун патал са имамди ихтилатна, са имамди са кӀус зегьмет къачуназ акӀ жезвай туш. Им имамдал къал алай туш, им, гьуьрметлубур, чал виридалай къал я. Гьадан, гьуьрметлубур, мадни юкъуз выходнойдиз къван районный имам атанва, и районный имамдиз тӀалабна, чизазва, чуьне вуч авун лугьузва, гьи чӀавуз вуч дегишвал авун лугьузва. И, гьуьрметлубур, дегишвал инсанар я хьи, 10 йисаз, 20 йисаз, 30 йисаз мумкин капӀ ийин, фикӀ сад лагьай сефер капӀ ийиз башламишнаватӀа, са кӀусни дегишвал тавуна дуьз, гьи къенин йикъаз са гьа жуьре капӀзава. Лагьанани, гьуьрметлубур, кваз кьазвач. Ну, садан, гьуьрметлубур, кваз такьурай, има талгьайтӀа, Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم къенин йикъаз ижаза кьанвайди я Къуръан кӀелзавай. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم фин жуьре кӀелнаватӀа, сагьабайри фин жуьре кӀелнаватӀа, табиинри, салафри, халафри, вири-вири къе чак агакьнавайвал, гьуьрметлубур, жи девирда гьафизар авайвал, гьи виликни 1400 йисун вилик гьар суна вичин гьафизар хьанвайди я, и гьа 1400 йисан къене, гьуьрметлубур, са поколение, са поколение, са поколение вирида къенин йикъаз икӀ агакьарнаваз. Им та ийизва са зур лугьузва хьи, яда тахьайтӀа гьабур дуьз кӀелзаватӀа не чизва лугьуз, гьа гьикӀ кӀелайтӀани жезваз. Амма дуьз туш, гьуьрметлубур, амма а мнение, а гафар, а ихтилатар шариатдихъ галаз дуьз къвезвай ихтилатар туш. Гьа тӀуьна садан вичи вич успокоить мер ахьтин ихтилатрал. А ихтилатри чаз куьмек гузвач. Матазни, гьуьрметлубур, са алимди лагьана хьи, светский алим тир, шариатский, диндин алим тушир. Мусурманар лагьана, абур сацихъ галаз гьажатарни ийиз лагьана, абур сацихъ галаз давани жез лагьана, абур саци сад рекьин ийиз лагьана, диндиз патал абур ихтилатрал ма. Ну, мусурманар лагьана, диндиз авайвал гьа ийизвач лагьана. На самом деле, гьуьрметлубур, гьи гьала чна сацихъ галаз гьажатарни ийизва, гьи ихтилатар, гьи хилаф аваз шумуд йис я. Гьуьрметлубур, маса абурни жезва, фитнени жезва, сацихъ галаз хъелни жезва, гьахьтин кӀвалахар жезва, даваразни аватзава. Ну, гьуьрметлубур, садани акьулдиз кхьенвар авурдани, садани вичин лугьузвач хьи, давай, имамди лугьузва мад, алимри лугьузва, ктабри кхьенва, икӀ гьавуртӀа, им чаз са проблема туш, давай чун са 10 йикъан къене кӀватӀ хьана, тарс къачуна, алгьам, аттагьият, ма чун лезгияр я, чун хъсан грамотныйбур я, чаз вуч я, ирид аят я, и са вичӀи аттагьият я, им четин туш эхир. И то, гьуьрметлубур, чна лугьузвай туш, атана араб чӀалаз къачу, ша чна сифте алгьамни аттагьият дуьзарин, дуьз кӀелин, ахпа, иншаллагь, алиф-ба башламишна араб чӀални къачузва. Гьуьрметлубур, им мадни жи тӀалабун туш, идакай чаз хийир къвезвай кӀвалах авай туш, им, гьуьрметлубур, гьардан вичин хиве авай кӀвалах я. Гьуьрметлубур, сад лагьай суал эцигин чна давай и жуьре шариатда. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم вири кӀвалахар ая лагьана Аллагьди малаикзлай, а капӀ хиве твазвай чӀавуз вучна? КапӀ хиве твазвай чӀавуз, гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьди хкажна вичин вилик, вичи хиве туна, гьуьрметлубур. Алимри лугьузва хьи, кпӀун лугьузва дережа Аллагьди гьинал къалурзава лугьузва, фихьтин дережа аватӀа. Им сад лагьай момент, гьуьрметлубур. Кьвед лагьай момент, гьуьрметлубур, и дуьньязай чун хъфирвал эхир са къене. Сад лагьай суал вуч я, гьар чаз чна сад эцигин. Гьуьрметлубур, сад лагьай суал я хьи, капӀ. КапӀ хъсан хьайитӀа, гьуьрметлубур, вири хъсан жезва, капӀ пис хьайитӀа, гьуьрметлубур, вири кӀвалахар мусурманзан пис жезва. Ну, гьуьрметлубур, алгьам, атагьият галачиз жи капӀ хъсан жезвани, пис жезвани? Гьарда вичиз суал эцигин ман. Или, гьуьрметлубур, шариатда алгьам чӀурудаказ капӀ гьавурна, а капӀ къвезвани, къвезвачни? Гьаман суал, гьуьрметлубур. И суалар чуьне багъишламиша, за икӀ чуьз лугьузва лагьана. Ну, и суалар чуьне, за чуьз къехинин патал лугьузвай туш, гьуьрметлубур, и суалар са кӀус рикӀе акьун патал, са кӀус рикӀел къигъин патал, са кӀус анахъ са шей акъудун патал. Ну, гьуьрметлубур, хорошо, чун 15 йис, 20 йис, 30 йис, гьа и жуьре чун чаз галочка эцигиз хквезва, идакай вуч жезва? Адан, гьуьрметлубур, чна чун дегишар тавуртӀа, Къуръанза Аллагьза лугьузвайвал, чуьне чун дегишар тавунвай, за чун дегишарзавай туш. Яни, гьуьрметлубур, чна Аллагьзан вилик са къадам гьана кӀанзава, Аллагьза вичин регьим гузвайвал. Чун, гьуьрметлубур, са себеб хьана кӀанзава, базарзал экъечӀзавайвал, чаз Аллагьза ризкьи гузвайвал, амма хизан хуьзвай. Ну, гьуьрметлубур, чун дуьньязал кӀвалахрал гьалтин чун, ада гъавурда акьазва, чна гьа ийизва, а динзан кӀвалахрал, гьуьрметлубур, виридалай еке капӀ, има жи хиве гьатин, идал чун, гьуьрметлубур, садан амазвач, садан кваз кьазвач. Гьадан, гьуьрметлубур, и садан талгьура Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гьа авунач, нисин капӀ чнани ийизвач, аман дуьз туш, ама авам ихтилат я, ама динзахъ галаз кьазвай ихтилат туш. Эгер а ихтилат инсанри гьа ийизватӀа, а ихтилатдин къене инсанза мазгьабар, агьлу сунна, жамаа вири анихъ сихизва. ТалгьайтӀа, гьуьрметлубур, а кьуд мазгьаб, има агьлу сунна ва жамааза хиве кьунва, ибур дуьзнани вири гьада чӀугъван ийизва, а чна винелай талгьайтӀани, уже чна лагьайтӀа, Пайгъамбарза лагьайвал гьа ийиз, ама дуьз туш. Чна фикӀад лагьана кӀанзава, чун мусурманар, шукур Аллагь, имам Шафиизан мазгьаб я, чна лагьана кӀанзава, чун Пайгъамбарзан суннитар, чун Пайгъамбарза чӀугъван къвезвай инсанар я, жи мазгьабзан чӀехиз имам Шафии Пайгъамбарза чӀугъван фикӀад дуьз гъавурда акьунатӀа, чун гьадан чӀугъван къвезва. Ну, има реально кхьин дуьз ихтилат я ман. ТалгьайтӀа, гьуьрметлубур, эгер чна имам Шафииз лагьайвал ийизвач, ни лагьайвал ийизва, чна суал акъатзава мадан. Гьа, къенин къаз гьида, гьада, матуда, гьатӀеда фихьтин кӀантӀани алим хьурай, ну, имам Шафиизахъ галаз чав гекъиг жезвани? Абур, гьуьрметлубур, чирна цав я. Гьадан, гьуьрметлубур, лучше чаз динза фикӀад аватӀа, даже чаз рикӀериз кӀанзавачтӀани, даже чун санал гъавурда акьазвачтӀани, ну, чун динзавал гьа ийиз хьайитӀа, гьуьрметлубур, бахтлу жезва, бедбахт жезвач. Гьадан, и, гьуьрметлубур, кӀаник танбигь гъизва хьи, гьарам я лугьузва жуьмязан эгьлийриз, гьарам я лугьузва, гьуьрметлубур, эгер чахъ 40 кас аватӀа, алгьам, атагьият чизва, и ирид шартӀ ава, гьабуруз гьарам я лугьузва жуьмя йикъаз экуьне къаз сафар гьа и маса чкадиз. Маса чкадиз, гьуьрметлубур, эгер чахъ 40 кас ава, ну, хуьруьн къене 5-10 кас экъечӀзава, гьа инсанриз гьа йикъаз гьарам я лугьузва, гьуьрметлубур, гьабурун сафар. Ахпа алимри лугьузва хьи, эгер инсанар пара аватӀа лугьузва 40-лай, садбур инсанар эгер 60 кас аватӀа, гафунихъ са 15 кас чпин себеб, нужда, ихьтин кӀвалах аваз экъечӀайтӀа, абуруз ихтилат ава. Ахпа гъизва хьи, а ихтилат тӀаиз лугьузва, талгьайтӀа я Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم девирза кьве чкадал гьа авунач лугьузва жуьмя, я сагьабайрин девирза гьа авунач лугьузва, я, гьуьрметлубур, халафрин девирза гьа авунач лугьузва, Мединаза гьа авурза лугьузва, гьуьрметлубур, са халафрин, табиинрин абурун девирза са шумуд амай алатин Пайгъамбарзалай, иту, гьуьрметлубур, Мединазан границайрилай алатнавай мискӀинди гьана ихтияр ганвай гьа ийиз. Яни, гьуьрметлубур, гафунихъ гьинал чун кьун, и патав гвай Сулукент кьун. Жи территориядиз къене чна тек са чкадал ийизва, амма капӀ, а Сулукентдиз матур ар гьи. Ну, Пайгъамбардин девирза, гьуьрметлубур, жуьмядиз вири шартӀар ава, жуьмядиз, гьуьрметлубур, садан сафарни гьа ийизвачир, и жуьмя йикъаз кьве чкадал са шегьерза, са хуьре капӀ сарахъни гьа авунвач. Гьадан, гьуьрметлубур, чазни, шукур Аллагь, яни чӀехи мискӀин ава, хуьруьн итимар вири атайтӀа ина гьакӀзава, и чазни, гьуьрметлубур, 200 кас минимум жуьмядал жезва, ну, гьадан вичин бедензал, вичин аттагьият, вичин алгьамзал кӀвалах тавуртӀа, чаз ам кӀан хьайитӀани, чаз ам кӀан тахьайтӀани, чна гьа авуна кӀанзава. Далгьат имам ШафиӀиди лугьузва сифте-сифте къадимза икӀ ая лугьузва, ахпа жадидза лугьузва вичин кьвед лагьай гафуна минимум 40 кас хьана кӀанзава жуьмядин эгьлияр. Има, гьуьрметлубур, жи хиве авай кӀвалах я, гьадавай давай чна нисин капӀ хкудзава лагьана, нисин капӀ чӀуру я лагьана, ам гьа авуна кӀанзавайди туш лагьана, а ният ваъ, просто чна жи зайифвал хиве кьана кӀанзава, гьуьрметлубур. Чахъ шартӀ авач лагьана чна хиве кьана кӀанзава, и, гьуьрметлубур, шартӀ камаллу гьа авуна, и чна нисин капӀ, иншаллагь, килигна, проверка гьа авуна, и чна жуьмядилай кьулухъ, гьуьрметлубур, нисин капӀ хъийизвач. Эгер лугьузватӀа ругуд лагьай фарз я, амма диндихъ галаз кьазвай ихтилат туш, гьуьрметлубур. Фикьгь кьазваз, гьуьрметлубур, эгер имам Рамализ лугьузватӀа, жи мазгьабзан амай я, эгер лугьузва, обвинять ийида лугьузва, лугьуз хьайитӀа лугьузва инсанри, что шафиитри ругуд лагьай фарз ава, итикъад хьайитӀа лугьузва, а инсанза вичи вич куфрза ийизвайди лугьузва. Фикир це, гьуьрметлубур, вообще ам ихтияр, ам финай къачунвай гьукум ятӀа мадни кьиле акъатзавайди туш. Эгер Пайгъамбардин девирда, صلى الله عليه وسلم, хьанваз гьахьтин моментар, са капӀ куьтягьна, са стха хтана, са сагьаба хтана, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ни саваб кӀанзава, лугьузва хьи, и касани къарарна адахъ галаз жемят хъийила лагьана. Чна гафуна хьайила, нисин капӀ гьа авунва или нисин капӀ гьа ийизва, са кас хтизва, имамза лугьузва хьи, чун саваб стхаяр низ кӀанзава, Саид лугьузва хьи, заз кӀанзава. Къарагъ Саид стха, инсанзахъ галаз жемят хъийи. Ну, итифар са авунва эхир, бес ам адаз ругуд лагьай фарз жезва, ругуд лагьай фарз жезвач эхир, гьуьрметлубур. Гьадин ахьтин ругуд лагьай фарз жезва лагьана, ихьтин мнение вообще динза къене авайди туш, и, гьуьрметлубур, ахпани са вичӀи чна чаз оправдание акун кӀанзава, бес лугьузвачни, мусурманзаз китӀигнаваз я 70 себебзахъ экъвен кӀанзава вичин стха са кӀус кӀеве акъудун патал, са кӀус михьун патал. Ну, гьуьрметлубур, эгер мазгьабри икӀ лугьузватӀа, чав фикӀ лугьуз жезвайди я, мазгьабза авай кӀвалах, негье абур икӀ-икӀ абур ругуд лагьай фарз кутунва. Гьадин, гьуьрметлубур, Аллагьза чун гьа ихтилатрикай, гьа абурукайни чун яргъазрай, гьабурукайни чун хирай. Мадни, гьуьрметлубур, вичин фарзарикай лугьузва жуьмя йикъан, ثلاثة, мадни гьа вичин фарзар пуд лугьузва. خطبتان يقوم فيهما. Има лугьузва, кьве хутӀба лугьузва инал чна ийизва, и гьабурун имам гьабур кӀвачел хъувуна гьа авун. ويجلس بينهما, и гьа кьве хутӀбаз къене ацукьун иман ферз я. Яни имамзаз, гьуьрметлубур, инал ферз я кӀвачел хъувуна хутӀба, и инал ацукьун имамзаз ферз я. وأن تصلى ركعتين في جماعة, и мадни, гьуьрметлубур, пуд лагьай кӀвалах гьам я хьи, имамза жемятдихъ галаз чна ийизвайвал кьве ракат капӀ гьа авун. Ибур чаз чир хьана кӀанзава. Мадни, гьуьрметлубур, гьайатарни ава гьадахъ. أربع خصال, яни гьа авун кӀанзавай хъсан кӀвалахар кьуд лугьузва. Сад лугьузва хьи, الغسل, инсанзаз хъсан я, гьуьрметлубур, беден чуьхуьн. Беден чуьхуьн, гьуьрметлубур, еке имамар, имам ШафиӀи, жи мазгьабзан чӀехиз, имам Шамил, абурун биография гъидна лугьузва хьи, абур кьит хьана, гад хьана, дяве хьана, кӀеве хьана, сарахъ лугьузва, жуьмя йикъан беден тазвай тушир лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, тем более Аллагь шартӀарик чаз чими ятар, баняр, кьуьлуьн къене чаз беден чуьхуьн тавун иман хъсан туш. И, гьуьрметлубур, вахтни фимай вахт, вахт экуьнин азангал кьулухъ ахпа суннат жезва беден чуьхуьниз. Са зурбур четвергзиз чуьхвена, лугьузва хьи, за накь чуьхвенва жуьмязан, амма суннат жезвач. Суннат хьун патал жуьмя йикъан экуьнин азанган ахпа чуьхвена кӀанзава. وتنظيف الجسد, инсанза вичин бедензан михьивилер гьа авун кӀанзава, михьзавай чкаяр, кикер, абур. Мадни, гьуьрметлубур, алукӀна кӀанзава инсанза, аватӀа лацу пекер, авачтӀа хъсан аяр пекер, мадни, гьуьрметлубур, инсанзаз хъсан я тӀиб, амма хъсан ихьтин мискӀер ихьтин, мацар ихьтин, хъсан галачир ишлемишин. Мадни, гьуьрметлубур, имамза хутӀба ийизвай чӀавуз инсанриз яб гун хъсан я. Инал хъуцуна хутӀба ийизвай чӀавуз яб гана кӀанзава, не то что хъсан я, даже инсан рахаз хьайитӀа лугьузва, на лугьузва адаз къваз ламир лугьузва, на адаз тупӀук ишара ая лугьузва, инсан рахазватӀа, гьуьрметлубур, адаз жуьмядин савабни авай туш лугьузва. Яни жуьмя жезва, амма адан саваб вичи чӀурзава. ومن دخل والإمام يخطب صلى ركعتين خفيفتين. Эгер лугьузва имамди хутӀба ийизва, и са кас атанва ракӀарай, гьуьрметлубур, гьа чӀавуз лугьузва кьве ракат капӀзава кьезилдакай. ثم يجلس, ахпа лугьузва гьа инсан ацукьзава лугьузва. Амма, гьуьрметлубур, яни чаз суннат я, вучиз чир тахьана, эгер имамди жи хутӀба ийизватӀа, а ракатни кьве вичӀи ракатни ацукьзава яб гуз. Мадни, гьуьрметлубур, фи кьадар чна капӀ хьайитӀани, гьа кьадар чаз чпиз хъсан я. Гьакъикъатда сагьигь гьадис лугьузва хьи, инсанди хъсандаказ, камаллидаказ, вахтунда хъсан омовение къачуна, вири абур таждидар, вири абур паузаяр, яни гьерекатни тавуна вичин капӀ гьа авурна, капӀ куьтягьна салам гана лугьузва, инсандин кьилел нур жезва лугьузва. И нур лугьузва хкаж хьана, гьуьрметлубур, дуьа ийизва лугьузва Аллагьдиз. Я Аллагь, лугьузва, и инсанди зун фикӀ хвенатӀа лугьузва, вуна гьа инсан гьа жуьре хуьх лугьузва. Инсанди, гьуьрметлубур, капӀ анихъ зигьин жезвай кьадар, кпӀунихъ галаз гьерекатна, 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 чуьнуьхна, гьикӀна, гьакӀна, фикирар са фин ятӀани аваз капӀ гьа авурна, гьуьрметлубур, кпӀуникай са ихьтин, са ихьтин чӀуру хьтин, ихьтин тряпка хьтин, са палан хьтин са шей жез лугьузва, гьа чӀавуз хкаж хьана гьадан дуьа ийизва лугьузва, я Аллагь, лугьузва, и зун авудивал, бедбахтдивал, вуна, лугьузва, гьам гьакӀ ая лугьузва. ГьакӀни, гьуьрметлубур, чаз Къуръанзан аят ава, فويل للمصلين. Вай, има виридалай, гьуьрметлубур, чӀуру чка я. Жаз жи жегьеннемди, гьуьрметлубур, тӀалабзава, я Аллагь, зун гьа фурункай хуьх лугьузва. Гьа гьам лугьузва للمصلين, гьам лугьузва капӀзавайбуруз лугьузва. И, гьуьрметлубур, тафсир ара килигин лугьузва хьи, фихьтин капӀзавайбуруз, яни кпӀунихъ галаз адаб тухузвайбур, капӀ яргъаз хъийизвайбур, капӀ гьа авун кӀанзавай тийизвай къайда ийизвайбур. Гьадан, гьуьрметлубур, виридалай хъсан суал акъатайтӀа вуч я лагьайтӀа, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم виридалай хъсан кӀвалах. И, гьуьрметлубур, Пайгъамбар лугьузва хьи, الصلاة في أول وقتها, има лугьузва инсанди гьа авунвай капӀ я лугьузва кпӀун сифтени-сифте вахтунда. Гьадан, гьуьрметлубур, жезвай кьадар ам шейтӀанзаз виридалай такӀанзавай кӀвалах я. ШейтӀан лугьузва, гьуьрметлубур, чун суждадиз фин, амма кичӀе хьана гагьатзава лугьузва. И шейтӀанзаз васвасар абур гъизва лугьузва, жезвай кьадар инсанза капӀ яргъаз гьа авун патал, капӀ гьерекатна гьа авун патал. Ну, амма, гьуьрметлубур, чун ада жигьад тухвана чна капӀ атана дуьздаказ ийизватӀа, конечно, чун, гьуьрметлубур, бахтлубур жезва. И мадни, гьуьрметлубур, эгер чаз вахт аватӀа, Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم суннат я, кпӀунилай кьулухъ ацукьна, кпӀуникай фикирин. Я Раб, за гьа авур капӀ вуч хьанатӀа, я Раб, има за исправить авун кӀанзавай чкаяр аватӀа. И, гьуьрметлубур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин кпӀун къене хьанвай нукьсанар лугьузва, гьабур хъийизва, азкар лугьузва, тамамар, давамар хъийизва лугьузва. Гьадан, гьуьрметлубур, эгер чахъ тадизвай чка авачтӀа, яни чун стройкадик авачтӀа, яни чун школадиз хквезвачтӀа, яни чун са маса кӀвалах авачтӀа, себебар ма шариатдин. ГьакӀ, гьуьрметлубур, къарагъна, салам хгана, са шейни тавуна, гьакӀ ада экъечӀна хъфизватӀа, санал ахцакьзаватӀа, адаз жуьмя къаз жезва, экъечӀна и къецел хъуцӀазва. Амма, гьуьрметлубур, суннатдик туш, амма Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم, маса чна ихтилатар гьа ийизвач, ну, амма Пайгъамбар ацукьна азкарар авунватӀа, Пайгъамбарза дуьа авунватӀа, Аллагьза тӀалабнаватӀа, вичин кпӀуникай фикирнаватӀа, ну, считай, чун, гьуьрметлубур, чаз жи капӀ гьа жуьре гьа ийизва чаз, чаз жи са шейни амач, салам хгана, чун эверна, жи капӀ кьабулна, вири хъсан я, са астагъфирна амач, астагъфируллагь тӀал лугьузва чна. Сад лагьай гаф капӀ куьтягьна чна азкар лугьузва, астагъфируллагь. Чун патал, яни жува гьа авунвай капӀ, гьуьрметлубур, гьадакай регъуь хьана Аллагьзаз, я Аллагь, заз багъиша лугьузва. ТӀа лагьайтӀа и кпӀунал. Еке алимриз абур лугьузва хьи, чпиз лугьузва виридалай пис момент гьам я лугьузва, Аллагьзан вилик кпӀунал хъуцун. Чпи гьа чӀавуз чпи чеб чувствоваться лугьузва, чеб фихьтин гьагъвазавай инсанар ятӀа. А, гьуьрметлубур, чна ассаламу алейкум лагьана, всё. Гьа авун ман ферз, гьа авун къарагъна хквезва. Има касаться жезвайди туш, эгер себеб аватӀа, себеб аватӀа, гьуьрметлубур, имам хьуй, матуз хьуй, гьепӀиз хьуй, са амни авач, жезвай дяддин школадиз хъфена кӀанзава, кӀвалахаз хъфена кӀанзава, гьерекатна даже имамдиз яргъи гьа авун гьа чӀавуз капӀ, хутба, амма карагьат я. Ну, гьакӀ, гьуьрметлубур, алгьам чин тийиз, аттагьият чин тийиз, ибур чин тийиз, гьуьрметлубур, инал лагьайвал, чна чан дегишар тавунваз, чна садан дегишарзавач. ГьакӀ, гьуьрметлубур, жуьре гьи кӀвалах патал, проблемас патал пуд-кьуд варз гана, инсанри дегишарзавач, гьил жемадан этиза, сун январзаз Махачкъала шал зун гьи проблемас патал, гьуьрметлубур, лугьузвайди вичин себеб вуч я, къурушар я, я са мискӀин ава, ава шумуд кас ава, 200 кас ава. ТӀаиз вуч, тӀаиз вуч жуьмядилай кьулухъ нисиз, гьуьрметлубур, са аман вуч ман, гьатӀана мадан за тӀалабзава, за ихтилатрикай хкьемир, чуьне эгер лагьайтӀа, тан заз кӀвалел ша, за алгьам исправить ая, гьуьрметлубур, эгер кьейиз тахьайтӀа, маса ихьтин са ам тахьайтӀа, зун чуьне лагьайвал этиза, зун чахъ галаз рази я. Мадан, гьуьрметлубур, гьакъикъатса чӀехи инсанризни гьабурун талгьурай чавай хъжезвай туш, жемиз ам туш, чна, иншаллагь, алахъзава, чун фин жуьре са ам хъсан кӀел жезватӀа, гьа жуьре мад фиса ман Аллагьза къуркъунзавачни, чун тежезвай шиир заз кӀанзавач. Гьам гьабурни гьа жуьре уже жуьмядиз эгьлияр жезва. Амма ту жуьре гьакӀ са шейни тавуна зав хъжезвай туш, аман дуьз туш. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.